Durante ne'e, Konsellu Imprensa hasoru problema tékniku kona-ba oinsá mak atu verifika ezisténsia rádiu no televizaun sira iha rai-laran. Prezidente Konsellu Imprensa Otélio Ote ba jornalista sira iha salaun enkontru Konsellu Imprensa Kitalbo, Dili, kuarta-feira, loron 22 fulan Janeiru, tinan 2025. Nune'e, liuhusi asina akordu ho Autoridade Nasionál ba Komunikasaun, ANC ne'e, atu simplifika liután prosesu no mekanizmu atu rejistu meius komunikasaun sosiál sira. Tanba durante ne'e, Konsellu Imprensa hasoru problema tékniku uitoan kona-ba oinsá verifika, liuliu ba rádiu no televizaun sira. Jornalista seniór ne'e rekoñese, sei iha televizaun ida ou rua mak seidauk rejistu iha Konsellu Imprensa, tanba ne'e presiza baze legál no tarjetu ne'ebé loloos hodi konfirma ba ANC. Instituisaun rua ne'e halo koordenasaun metin hodi halo verifikasaun didi'ak kona-ba meius komunikasaun sosiál sira ne'ebé atu rejistu iha Konsellu Imprensa, no mós meius komunikasaun sosiál rádiu no televizaun ne'ebé rejistu iha ANC, atu asegura asesu informasaun ba ema hotu. Memorandum of Understanding ne'e ita simplifika liután prosesu no mekanizmu atu rejistu meius komunikasaun sosiál sira. Ita hatene Konsellu Imprensa durante ne'e iha mós problema tékniku uitoan kona-ba oinsá verifika rádiu sira, liuliu rádiu sira no televizaun sira. Tanba ita hatene iha televizaun ida ka rua ne'ebé to'o agora seidauk bele rejistu iha Konsellu Imprensa, tanba ita presiza nia baze legál loloos, no nia regra ka rekizitu sira ne'ebé loos, ne'ebé ita tenke konfirma ho ANC. Ida-ne'e mak ita-nia objetivu atu instituisaun rua ne'e halo koordenasaun metin, hodi halo verifikasaun didi'ak kona-ba meius komunikasaun sosiál sira ne'ebé atu rejistu iha Konsellu Imprensa, no mós meius komunikasaun sosiál sira, liuliu rádiu no televizaun, ne'ebé atu rejistu iha ANC. Segundu, hanesan ohin Prezidente dehan, ita atu asegura asesu informasaun ba ema hotu. Se ita bele fó lisensa ba rádiu sira, ba televizaun sira, ita asegura distribuisaun informasaun ba sidadaun. Tuir kontra. Também kuandu rádiu no televizaun ne'e, ANC mak iha kompeténsia atu identifika ne'e. Ami, Konsellu Imprensa, só para rejistu de'it meius komunikasaun sosiál sira, órgaun komunikasaun sosiál sira ne'ebé rejistu ona liuhusi prosesu inísiu. Por ezemplu, sira bá ona rejistu iha server, no fim de server, sira bele bá fali ANC, kuandu sira rádiu no televizaun, depois sira bele rejistu ona mai ne'e, para bele justifika nu'udar meius komunikasaun sosiál ne'ebé legál. Enkuantu Prezidente Autoridade Nasionál Komunikasaun, Flávio Cardoso Neves hatete, Autoridade Nasionál Komunikasaun haree liu ba iha parte tékniku, se wainhira Konsellu Imprensa konsidera ema ne'e preenxe ona kritériu sira-ne'e ne'ebé iha. Média komunikasaun sosiál. Tanba ne'e mak ha'u hatete dehan katak ida-ne'e halai liu ba konten. Agora, ANC haree liu parte tékniku, se enkuantu buat hotu konten sira ne'ebé sira atu halo ka sira ne'ebé sira preenxe ona tuir rekizitu ne'ebé Konsellu Imprensa, ha'u hanoin la iha saida ANC bele fasilita ba. Tanba ne'e mak ha'u hanoin ANC haree liu ba parte tékniku, se konferénsia imprensa dehan katak ema ne'e preenxe ona kritériu ne'ebé mak sira tuir sira-nia sira standar sira, ha'u hanoin ANC bele atu respeita ba sira ne'ebé mak halo. Reportajen Senhorinha Pereira, Carlito de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.